KNR-p Lokalradiomik Voice of Greenlandimik pisinera politikerinnit arlalinnit isornartorsiorneqarpoq. KNR må ikke gå ind og blive konkurrenceforvridende i forhold til KNR tusagassiorfinnut namminersortunut unammillernermini eqqugalersitsisussaanngilaq. KNR-imi siulersuisuni siulittaasoq aallakaatitsillugu pulaartoriumaarparput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sungiusaammik suliffissarsiortarnermut tunngasumik aallarniuteqassaagut. Ilinniarnissamut qinnuteqarfissaq kingulleq tassaavoq februaarip 27-at. Nunatsinnili sanaartornerup annikillorujussuarnera ilutigalugu assassorluni ilinniarnissamut sungiusaammik suliffissarsiniartarnerit killeqaleraluttuinnarput. Inuiaqatigiit atugartuunngussappata oqartoqartarpoq aqqut tamatumani ataasiinnaasoq. Tassalu ilinniarneq, ilinniarneq, taamatullu ilinniarneq. Ullut tamarluinnangajaviisa inuusuttunut takkuttoqartarpoq praktikkerfissarsiortuni. Ilinniarfissalli killeqarput sanaartorneq uninngammat. Inuiaqatigiit iluanni oqallittoqarpoq, aningaasameertoqartoq. Inuiaqatigiinnili aningaasameertoqaraluartoq suliffeqarfiit ilinniartuutillit suliakkerneqarnissaannut suusupagineqartarnerat sanasup namminersortup maluginiagaasa ilagaat. Soorlu Namminersornerullutik Oqartussat assersuutigalugu inissiaatiminni allaffissuarminni tamakkuninnga iluarsiiviani allaffimmi aqutsiveqarfik. Naluara suna najoqqutaralugu suliassanik tunioraasaarnersut. Uagut nammineq suliffimmi piginnittuusutut. Ukiumut ataasiarluta immaqa suliassannguamik tunineqartarpugut. Tassuuna takussutissaannaavoq qanoq ilinniartoqarneq pingaartinneqanngitsigisoq. Ilinniartunngorniarnermi suliffissanik sungiusarfissanik amigaateqarnerujussuaq pillugu inuusuttut Inatsisartuisa siunnersuuteeqqammerpaat ilinniarfinni sungiusaammik suliffissanik tamanik pilersitsisoqassasoq. Praktikkerfissaqanngitsorpassuugami ullumikkut atugarusukkaluarlutik. Taava taakkua praktikkerfissarsiuunneqarnissaat anguniarlugu una siunnersuutigisimavarput. Isumarlu tamanna sulisitsisumit ajorineqanngilaq. Uanga aamma soorunami susassaqannginnerminngaanniit, pissaqanngivinnerminngaanniit ajorinngeqaara. Aamma sanaartornerup iluani, sanasunngorniap iluani aamma taanna atuutereerpoq. Ukiullu marluk skolepraktikkersinnaallutik. Kisianni ukiut marluk ingerlaneranni praktikkerfissarsinngikkunik taanna skolepraktikkersimaffigisaraluartoq annaassavaat. Suliffinnilli sungiusarfissaaleqineq anigorneqassappat pineqartumut attuumassutillit tamarmik suleqataasariaqarput. Oqariartuutigineqartarpoq politikkikkut ilinniarfissaaleqineq sulissutigineqassasoq, kisianni aamma isuma taanna ajunngeqaaq. Kisianni aamma taakkuinnaanngitsut atorfilittat, titartaasarfiit, suliffeqarfinni ilinniartoqarfiusunik aperinnissinnaanerat aamma taanna ammaanneqartariaqarpoq. Soorlu qanoq aperinnilluni? Soorlu akikinnequsaannermi peqataarusunnersugut, tamakkuninnga aperineqartartuugutta, soorunami aamma qularinngilara ilinniarfinni amerlanerusunik pilersitsisinnaassasoq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen tamassa. Tassa ilanngutassiami takuarput praktikkerfissat sungiusaammik suliffissat killeqartorujussuusut. Inuusuttuaqqat sunngiffimmi suliffissarsiqartannginnerat ullutsinni ajornartorsiutaaleraluttuinnarpoq. Tamanna qanoq aaqqiiviginiarpisiuk? Siullermik oqaatigisariaqarpoq una inuiaqatigiit iluanni inissisimanerput ersersiinnarpaa praktikkerfissanik amigaateqarneq. Ilisimaarivarput aamma eqqumaffigalugu suliariniarsarivarput. Imannak pigereerkagut atorluaqqinnerusariaqarpagut, soorlu suliarinnittussarsiornermi immaqaluunniit qanoq, suliassamik tunniussiniarnermi piumasaqaatit annertusisarusuppagut soorlu praktikkerfissat aalajangersimasut tunniunneqartut soorlu akiinnaapinnagu, pitsaassusaannaapinnagu praktikkerfissanik aamma tunniussisinnaanera taanna pitsanngorsarusupparput. Nivi, tassa massakkut killiffik inunngorsunartorujussuuvoq. Inuusuttuaqqat arlaleriarlutik qinnuteqaqattaartariaqartarput praktikkerfissaqannginnamik. Qaqugu taava iluatsissinnaanngussappat taakku ilinnialersinnaanissaat? Tassa ataqatigiissaartariaqarpagut soorlu aamma aatsaannguaq oqartoq. Taanna praktikkerfissanik eqqumaariffigeriarlutigit aalajangersimasut taakku oqaannarnata aftalemi taava aamma eqqummaariffigalugu soorlu suliassat aallartereerpat tjekkertarlugit. Taanna pitsaaffigissavarput. Taava aappaattut taanna skolepraktikki aamma pioreersoq suli pitsanngorsaqqikkusupparput. Qaqugu? Tassa suliaq massakkut aallartippoq kisianni finanslovimi aamma suli saqqummiunneqanngitsumi takussuarput imaattoq aningaasat siunnersuutigineqassanersut taassuma tungaatigut. Tassa naatsumik oqaatigalugu praktikkerfissanik tunngatillugu massakkut aaqqiiniarsarivusi. Taamaappoq. Skolepraktikki annertusarnissaanut tunngatillugu aamma. Nivi Olsen, qujanaq takkukkavit. Puisit amiinik avammut niuernermi EU-p akornuseriaannaagaa Folketingimi ilaasortaq Doris Jakobsen naliliivoq. EU-p kommissioniata nutaatut siunnersuutigisaa naapertorlugu EU aatsaat puisit amiinik eqqusseerusuppoq. Inuiaqatigiit ataannarnissaannut iluaqusigisinnaappata annerusumillu aningaasarsiutaanngippata. Doris Jakobsen paasinninnera naapertorlugu tamanna isumaqarpoq. Puisip neqaa tamakkerlugu nerineqartarpat EU-mut puisit amiinik akuerisassanik aatsaat tunisisoqarsinnaalissaaq. Ikummatissat akii apparallarsinnaanngillat, naak nunani tamani niuffannermi akit ukiuni kingullerni apparujussuaraluartut, akit qaffasinnerit attatiinnarneqassasoq, inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq paragraf 37 naapertorlugu Hans Enoksenip apeqqutaanut akissuteqarluni taama allappoq. Vittus Qujaukitsup naatsorsuutigaa KNI aprilip qaammataani ikummatissarsiниassasoq. Taamanikkoornissaanullu aatsaat akinik appaanissamut periarfissaqarnersoq aalajangerneqarsinnaassasoq. KNR-imullu saaginnariarta. KNR-ip Voice of Greenlandimik, tassa lokalradiomik pisinera aalassassutigineqarpoq. KNR-i Namminersorlutik Oqartussaniit aningaasaliiffigineqartarmat allanut namminersortunut unammillertariaqanngitsoq politikerit ilaat isumaqarput. Suliniulli KNR-imit ingerlatiinnarneqartussanngorpoq. Du er i godt selskab med Voice of Greenland. KNR-ip radiokanalitaava Voice of Greenland ingerlaqqinnialerpoq. Radio inuusuttunoortussap pilersinneqarniarnerani tusagassiuutitigut oqallisigineqangaatsiarpoq. KNR inuiaqatigiinni aningaasalersorneqartoq, taava aamma inuiaqatigiinni tamakkiisumik aaqqiisarnissaa soorunami eqqumaffigissavarput malitsinneqassasoq. Voice of Greenland. Reklamer. Aallakaatitsinissamut akuersissutit ussassaarinermilu malittarisassat malinneqarsimanersut apeqqusersorneqarpoq. Tassami KNR Namminersorlutik Oqartussaniit aningaasalersorneqarpoq, nunalu tamakkerlugu sullissinissaminik pisussaaffeqarluni. Taamaammat. Og det betyder, at KNR skal være landsdækkende, og KNR må ikke gå ind og blive konkurrenceforvridende KNR-i nuna tamakkerlugu aallakaatitsisussaavoq. Aamma tusagassiorfinnut namminersortunut unammillertussaanngilaq. Voice of Greenlandilu pillugu imminnut aporaattussaanngitsutut isumaqarpunga. Tamannalu inuusuttut raatiuannik pilersitsiniarnermi suleriaatsit allaanerusimasinnaagaluartut pisortap nassuerutigaa. Når vi sådan ser og kigger på det, Kingumut eqqarsaatigalugu allatut iliorsimasinnaagaluarpugut. Aallakaatitsinissamut akuersissutit KNR-illu ilumut ussassaarisinnaatitaasinnaanerata eqqartorneqarneranni Voice of Greenland unittuusigaluarpoq. Tamannalu uggorineqarpoq. Vi er rigtig kede af, at et godt projekt Suliniut taama pitsaatigisoq eqqartornerlugaammat ajuusaarutigaarput. Taamaattumik ajuusaarlutalu ugguarpugut. Der er helt sikkert noget, der skal på plads, så jeg regner med, at KNR Aaqqitassaqarpoq, taamaammat KNR-ip siulersuisui Naalakkersuisoqarfiullu akornanni soorunami tamanna pillugu oqaloqatigiittoqarumaarpoq. The Voice of Greenland. KNR-ip siulersuisuni siulittaasoq Nuka Eugenius tamassa. Qujan. Tassa KNR-ip radiokanalimik pisinera inuiaqatigiit akornanni aalassassutigineqarpoq. Ilanngutassiami takuarput KNR-ip lokalradiomik pisisussanngormalli ajornartorsiuterpassuaqarsimasoq. Sooruna pilersaarusiorluarsimanngilasi? Pilersaarusiorluarsimavugut. Pissutigalugu taanna KNR-ip inuusuttunut sullissilluarnissaanut pilersaarutaa, qangali pilersaarutaasimavoq. Taava juulli ukiortaallu akornanni ilisimatinneqarpunga. KNR-ip pisortaaninngaanniit periarfissaqartugut maannakkut pitsaasumik Voice of Greenland pisiarinissaanut. Taanna siulersuisuni siusinnerusukkut eqqartoreersimagatsigu aammalu KNR-ip aningaasaatai eqqarsaatigalugit artunnginnatsigu. Taava taanna pisiarissallutigu aalajangersimavugut. Tusagassiuutitigut oqallinnermi inuppassuit qisuariaataat ilaatigut oqaatigineqarpoq kusananngilluinnarpoq KNR-ip taamatut lokalradiomik pisinerat. Inuiaqatigiit aningaasaataat atorlugit taamatut pisoqarnera sakkortuumik qisuariaatigineqarpoq. Taakkortaa paasisinnaanngilissigit? Ugguuna paasisinnaavakka tassa inuit isumaqarmata ajortumik iliortugut aammalu unammilleqatigiinnermut malittarisassat unioqqutikkigut. Uagut naliliinerput naapertorlugu taamaaliorsimanngilagut. Kisiannili tamatuma kingorna inatsimmi allassimasut nassuiarniarneqarneri assigiinngitsunik aammalu tusagassiutini allaninngaanniit uparuartorneqarpugut unammilleqatigiinnermut malittarisassat unioqqutissimagigut. Kisianni taakkua malittarisassat malitassat erseqqittuunngillat. Kisiannimi KNR lokalradiomik pisivoq sulisuminngaanniit. Taannalu pisineq 500.000 koruuninik naleqarpoq. Tassuuna equngasoqanngila? Uagut naliliinerput naapertorlugu equngasoqanngilaq pissutigalugu tassani inatsisilerituut isumasioqqaarlugit. Aammalu akiata eqqortuunera kukkunersiuisunut nalilersorteqqaarlugu taamaalisoqarmat. Tassa imaappoq uagut KNR-ip iluani nammineerluta taanna naliliinerinngilarput allanillu siunnersortinik siunnersorneqareerluta taanna iliuuseraarput. Tassa akisussaaffissi ilissi malissimavasi? Akisussaaffik naapertorlugu iliorneruvoq aamma. Tassa ima inuppassuit ilaat qisuariarmata allaqqavoq inuiaqatigiit aningaasaataat taamatut pisiutigiinnarlugit pisoqarnera tulluanngilluinnartoq. Tamatumunnga qanoq oqaasissaqarpit? Inuiaqatigiit aningaasaataat akisussaassusilimmik atortussaavagut aap KNR-imi. Aammalu uani periarfissaq. Tassalu raatiup piareersimasup pisiarinissaa. Tassa taanna takugatsigu akisoorsuunngitsoq aammalu periarfissaalluartoq pilersaarutitsinnullu naapertuuttuusoq taamatut iliorsimavugut. Nuka Eugenius, qujanaq takkukkavit. Naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit nutaat 2018-ip tungaanut ilaasortaassussat Naalakkersuisunit pilersinneqarput. Siulittaasoq nutaaq tassaavoq Dorthe Corneliussen ulluinnarni Ilisimatusarfimmi ilinniaqqinnermut pisortaasoq. Ilaasortat allat tassaapput Else T. Lund, Kasper Larsen, Inuti Fleischer, Elisa Jeremiassen, Anda Poulsen, Vittus Poulsenilu. Naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit ilaatigut suliassaraat arnat angutillu akornanni naligiissitaanissamik inatsit atuutsinneqarnerata nakkutigineqarnissaa. Ingerlatanillu paasissutissiorpalaartunik oqallinnermillu pilersitsisartunik aallartitsisarlutik. Maannalu nunanit allanit pisunit nutaarsiassanut pingaarnernut saaginnariarta. Ataasinngormalli islamistit saassussinermi annaasaqangaatsiarput. Nigerialu sakkutuunik qulinik annaaseqarsimallutik. Ulluni kingullermi islamistinut saassussisoqaqattaarnerani Afrikamiut iligiit Nigeriami sakkutuunik Boko Haramimeersunik 300-nik sinnilinnik toqutsipput. Saassussinermi sakkutuut ataasinngormalli Mongunut illoqarfiillu allat nunap avannaata kangiatungaaniittut arlallit tigusareqqippaat. Terroristit 300 sinnillit toqutaapput ataasiakkaallu tigusaallutik. Illersornissamut ministerip oqaaseqartartua Chris Olukolade nutaarsiassaqartitsivimmut AFP-mut e-mailikkut allappoq. Tamanna sumut attuumassuteqanngitsumik uppernarsarneqanngilaq, nunalli allat assinganik nalunaaruteqarput. Ukrainemi sakkuakkunnaarnissaaluaq iluatsineq ajuleqqavoq. Debaltsevemimi sakkortuumik suli saassussisoqaqattaarpoq. Ukrainemi immikkoorniat saassusseqattaartut pakkersimaarniarlugit Ukrainemi sakkutuut illoqarfik illersorniarlugu illoqarfimmiipput. Ullumilu Ukrainemi sakkutuut illoqarfimmit tunuartilerput. Saassussisoqaqattaaraluartoq tyskit naalakkersuisuisa neriuutigaat sakkuakkunnaartoqarallassasoq. Ich kann verstehen, dass Sie und sicher andere Sakkuakkunnaarnissaraluamut aperisoqartarnera paasilluarpara. Apeqqummi pillugu aappamik naaggamilluunniit akissutissaqartinnginnakku. Ruslandip præsidentia Putin oqarpoq sorsuffiusup annersaani sakkuakkunnaarallartoqartoq. Если произойдёт, то этот документ минский примет уже Sakkuakkunnaarnissaq piviusunngussappat Minskimi inatsisitigut isumaqatigiissut nunat tamalaat akornanni atuutilissaaq. Tamannali pisinnaanngippat atuutilernissaanut suli neriulluarnartoqarpoq. Kinami ileqquusut malillugit ukiortaarsiornermi qullersualisarluni persuarsiornersuaqarpoq. Aqagumi ukiortaarsiortoqartussaavoq. Kineserillu ullorsiutaat naapertorlugit ukioq manna savaasap ukiuanut appakaattussanngorpugut. Ukiortaarsiortoqanngilaataani nuna tamakkerlugu ileqqut malillugit nalliuttorsiorneqarpoq. Marsillu tallimaata tungaanut nalliuttorsiortoqassaaq. Ukioq mannalu naneruarfilerluni festivalertoqassalluni. Kineserit qaammat malillugu ukioqartarmata aalajangersimasumik ukiortaarsiorneq ajorput. Taavalu massakkut angalaartussanngorpugut. Nunatsinni una assiliivik angallattagaq atorlugu illoqarfinni aqquserngit sumiiffiillu assiliortorneqarput. Assiliivik angallattagaq 15-inik assiliiveqartumit assiliisat nittartakkakkut Google Street View-imi massakkut takuneqarsinnaalerput. Assiliivik angallattagaq trackerimik taaguuteqartoq oqimaattukasiuvoq. Altså, den er ikke super behagelig at have på. Så efter Atorlugu iluaakujuppoq. Akunnialugimmi nammareerlugu qasunarsilaartarpoq. Assilisallu ajunngilluinnartut assilineqarnissaat pingaaruteqarnerat eqqarsaatigiinnarneqartarpoq, taakkumi iluatinnaqaat. Og så går man ind på adressen google.com/maps. Assilisallu google.com uingasoq Mapsimi takuneqarsinnaapput. Bliver optaget 360 grader. Nuummilu aqqusernit assilineqarsimasut ilaatigut nittartakkami uani takuneqarsinnaapput. Men her vil jeg så kun lige, lad os prøve at køre. Uani Nuuttoqaq takusinnaavarput, angalalluta takusalaariartigu sassuma arnaa ornissinnaanerlugu. Jeg har den. Asiaq aamma Visit Greenland suleqatigiillutik sumiiffinni assigiinngitsuni assiliisitseqattaarput. Den vejer 22 kilo. 22 kilonik oqimaassuseqarpoq. Qujanartumilli biilimut ikkuneqarsinnaavoq, imaluunniit umiatsiap qaavanut ikkuneqarsinnaalluni. Biilinulluunniit ammasunut soorlu AVT-nut ilaalluni assiliiutigaluni angalaartoqarsinnaalluni, soorlu Tasiilami taamaalioratta nuanneqisoq. Den ser også sådan lidt stjernekrigsagtig ud. Go! Nunatsinni sumiiffit arlalippassuit nittartagakkut toortaasaqattaarluni angalaarfigineqarsinnaasut ukuupput. Tinitakilak, Tasiilaq, Qaqortoq i Sydgrønland og Narsaq, Narsarsuaq, Qassiarsuk, Tasiusaq, Paamiut, Nuuk, Kapisillit, Uummannaq, Ilulissat. Og det giver jo et meget bedre indtryk, hvis man bare ser nogle flade billeder på en hjemmeside eller en brochure. Man får et øjebliksbillede, hvordan det ser ud i Grønland i dag. Kalaallit Nunaanni massakkorpiaq qanoq isikkoqarnersoq tassa takuneqarsinnaavoq. Nittartagakkut nunatsinniit assinik isiginnaartut arlaqartut tupaallassimasut Visit Greenlandimit maluginiarneqarpoq. De er overrasket over, hvor flot det er, og at mange skriver, at de ikke havde troet, at det så sådan ud. Kusanassusersua tupaallaatigisimavaat amerlasuullu allapput Kalaallit Nunaata isikkorisaa taamaannissaa naatsorsuutigisimanngikkaluarlugu. Taamaammat nuannaarutigisorujussuuarput naak uagut nammineq nittartagarput ajunngikkaluaqisoq taamaattoq inuit ilaannaasa nassaarisinnaasarpaat. Kisianni Google nunarsuaq tamakkerlugu inunnit tamanit nalunnginneqareerpoq. Assiliivik attartorneqartoq attartungaannaammat Googlemut Californiamiittumut utertinneqarumaarpoq. Uagullu maanngaanniit aamma aallakaatitsinerput naammassinialissavarput, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi.